meeting now. So thank you everyone for joining SUN CSA Nutrition Working Group meeting today. We will take only 2 hours for this meeting. So do we like to start with introduce ourselves, or I guess everyone here know each other already, right? What do you think? Is there anything that we can add? Yeah. So I guess we can we will skip the introduction session since everyone here might know each other already. But I would encourage everyone register by typing your name, organization, and the province that you work in the chat box, and then our secretary can summarize the list of participants for this meeting. So everyone see my screen now. This is the agenda topic that we will discuss today. Most is on updates from members about your project, and also we have a new proposed advocacy focus, which we can talk more on detail. So I would like to start with a short update from SUN CSA Secretariat. And then I invite all of you here to update about your work, and you have 3 to 5 minutes per organization to update about your work. For SUN CSA activities from February to May, we have one Friday hangout session on lesson learned from conducting the training course on breastfeeding counselor, which the hangout was held on 6 May, which led by Save the Children. And thank you everyone for joining the hangout. If you all want to see the record, you can got it from SUN CSA website. And also please let us know if you would like to volunteer your organization or yourself to lead or share any topics related to nutrition in the hangout. Please let us know. The second one, we also conduct SUN CSA Nutrition Working Group, the last one, on 1st February via Zoom hangout. And we also conduct SUN CSA Advocacy Working Group on 8th February on Zoom as well. And the next one is National Nutrition Forum on 16th February. This one, we have one of our SUN CSA MC members represent our network to give a remark on our SUN CSA commitment in the meeting. And we also have a joint event which conduct by Save the Children, CARE, CCL, and Child Fund, which is scaling workshop on dissemination of their project lesson learned on February. Also, another joint event is conducted by Save the Children, which is EENC training for SUN CSA members.
on 2nd and 3rd of March. And we also have our important annual event, which is SUN CSA Annual General Meeting, which held on 31st March in Vientiane and Zoom. And followed by the nutrition communication training on the following day, 1st April, in Vientiane in person, and also via Zoom. And SUN CSA members also join the 3rd annual dissemination meeting on which we call Nippon on April. And another joint events in the networks is the workshop for SUN CSA members on launching your life, your choice package, which is organized by CARE on 27 April. And for SUN CSA member mapping, oh sorry, I didn't get the Lao version here, sorry. So as you may know, we conduct an annual survey about a members project to encourage that we have and update information or data for our members map on SUN CSA website. So if you want to see where current projects and organizations are working, please go to our website. And if you want us to update your project on the map, please let the secretary know. Then we also start producing a monthly newsletter since November and December. Oh, sorry, since November 2021. So these newsletters provide updates on members' activities and other key information and updates. So you can also download the newsletters from our website as well. And also please send us your email if you want to receive the monthly newsletter. And this is our another important activity for each month. We would like to appreciate for the one from the staff from the member organization about their contribution to the network. So during February to May, we have 3 volunteer of the month. For the February one is Mr. Watana from SNV, and for March we have Dr. Pumanison from Save the Children, and for April we have Ravim Mala from Plan International. So thank you for the great contribution to our network. We will continue to choose and announce the volunteer of the month. We plan to do monthly. So you can also
involved to this as well. For example, if you know someone that very active in the network, or they work a lot for to contribute to the network, you can suggest the secretariat, like hey, I think this person or the staff from this organization, they work a lot and they contribute to the network. Can you consider her or him as a volunteer of the month as well? And then for the upcoming events, as the network, we will have two big events in the coming months. The first one is the National Nutrition Day, which on 31st of July. This event is officially celebrated as the first year by the government last year, the start from last year, and I hope this year we might possibly to do a joint events together, and we also have the World Breastfeeding Day. Oh, sorry, World Breastfeeding Week. Sorry. In the first week of August, and we can the secretariat will share you about our plan to do as a network, or if you also have a plan to do as your own organization, you can share us as well, and then we can give you any support or coordination on your event as well. So that's all for the updates from the secretariat. And next, I would like to invite the members, all of you here, to updates about your projects, your activities, or if you have any question that you want to raise, please share with the meeting, ask to the meeting here. So, and each organization, you have 3 to 5 minutes for your update. Or before you start update your work, if you have any question or any comment about about my update, please, you can raise your hand, and then I can call your name, and then you open your mic and say. มีคำถามเพิ่มเติมบ่เนาะเจ้าเกี่ยวกับการอัปเดตเรียกของเลขาการอัปเดตจากของเลขา so silence mean no so we can start with updates from members now. So who would like to volunteer yourself to start? Please. You can raise your hand, or you can open your mic and say it. Oh, I see Anthony. So please, Anthony. Thank you, Tukta Sabadi Motakun. I would like to just give the brief update from some of CARE International's projects. For those of you who do not know me, my name is Anthony Glanville. I am the Senior RMNCH Advisor at CARE International.
So I just wanted to update regarding some of our projects and to do with our SBCC activities. So in our first 1000 days project that is in Phongsali in Sekong, we have just finished the selection process for our SBCC volunteers or village health volunteers for our Mother Healthy Baby Strong program. So we've just selected the village health volunteer process, selected all of them, and they'll begin working directly in the villages over the next month. So it's a very exciting step for us. This follows some drama shows that took place over the beginning of the year in Sekong and Phongsali, in which we reached over 4,000 participants. And the drama shows discussed a variety of topics, including early childcare practices, feeding practices, complementary feeding, encouraging those participants to visit health centres for ANC visits, and then also nutrition practices for the mother and child, especially once the child is over 6 months of age. We also did, to do with SBCC in scaling project in Luang Namta, we did a round of monitoring in our 3 target districts. This was a new methodology where we wanted to examine or look at the differences between villages with maybe who we considered a strong SBCC, where it maybe had good governance and got good results, maybe where we looked at 3 strong, 3 middle, who we thought did a good, okay job, and then maybe 3 villages where we perceived the results were not as good, or maybe the governance was weaker. And it was shown that the villages with the stronger SBCC integration and better governance, the village health volunteer had greater support from the village authorities. They had much better district supervision from the district health office, and then also had better support from health workers at the local health centre. In particular as well, the stronger villages had volunteers with the increased capacity, particularly literacy skills. We found that there was a big correlation between the volunteer having good literacy skills. They had increased ownership of activities and also had the positive attitude. The weaker villages, the ones that did not perform well, they were mostly in very remote areas that were far from a health centre and only got less frequent district supervision. They had village authorities whose support for the activities were lacking. And so what we saw, identifying these villages and focusing on the weaker villages, maybe that are far away from a health centre, village authorities is not as good, is very, very important from the beginning. It was shown as well, you require multi-sectoral support, and this was integral for the success of the SBCC intervention. And just lastly, wanted to update that Care Laos has joined an international network of other care agencies. And these other care agencies, it is the health department that has looked at nutrition and scaling up nutrition within their own countries. So as part of a SUN network, through this technical working group and online alliance, Care Laos is hoping to learn some lessons learned from other countries and their dealings within the SUN Alliance and the lessons learned on a global level, and then also pass on any technical training to the SUN network. So just the other day, we had a meeting where we had presentations also from Ethiopia and Peru and learned some lessons there for, scaling up nutrition. Thank you for your time. Looking forward to everybody's interventions and presentations. Thank you, Anthony, for your updates. And there's a lot of work during these 3 months that your organization or CARE is implementing. And
during the updates from the members, if anyone here have any question, you can ask immediately. I think we don't need to wait until the, finish the update from everyone. It will be better, I think. Next, who would like to update about your project, your activities from February to May? Please raise your hand. Okay, so sorry, Okay, please. I couldn't raise my hand, but I would just Okay. jump in after Anthony. And so for World Vision, we are currently doing, I would do it in 2 segments. With our hand projects, what we are currently doing is taking data as part of our end project and line evaluation. So we are doing this assessment or evaluation across 3 provinces, that is Savannah, Atapu, and Saravan. And this is to be shared after the evaluation exercise is complete. It's going to be shared during a project learning and closeout event at both national and provincial level, where external stakeholders, including the SUN CSA, will participate. We are looking forward to having the closeout event in August, but currently still doing the evaluation. As part of the AHAN project, what we are also doing, particularly in Saravan, is supporting our beneficiaries to go into quail farming, quails, and fish farming to boost nutritional status for parents with children under 5. So we provided them with incubators and then also the quails eggs to start with some other chicken housing equipment. So that is what we did over this reporting period. Currently, we are constructing incinerators across about 52 health centers. And these incinerators is just to improve the hygiene condition, especially solid waste in health centers. So the incinerators, after completion, we will train health professionals to be able to use it in combusting or burning solid waste safely. And in addition to that, we have donated waste bins on how to segregate waste, hazardous metals, and then also plastic across all these health centers, and also assessed to see what water system needs they have. Some of them have boreholes, but it's not mechanized or streamlined into the health facility or even labor ward. So we are working with constructors to do this mechanization or water system for the health centers. I would also want to add that maybe upcoming for AHAN, we want to focus a little bit on reproductive health and then also hygiene aspects of that. So we are procuring hygiene kits, which includes sanitary pads and disinfectants and some other toiletries, soap, and also child-friendly items to give out to our mother support group members across. And these mother groups are 163. We exceeded our target, which was 149. So that is what we are doing for AHAN. And with our area program, health and nutrition projects, we are just starting our new phase. And so we are also doing a baseline survey for our building sustainable livelihood projects, which is an integrated nutrition project. And currently our team members are on the field doing the baseline assessment, which also includes anthropometric measurements and then questions around minimum dietary MDD, minimum dietary diversity, as part of the key indicators that the project will be programming around. I'm also happy to note that this period we have hired an integrated health and nutrition manager. And so in due course, I'll be introducing him to this platform.
and so he can be joining us from time to time. This health and nutrition manager will oversee all the health and nutrition interventions in the area programs. So we have, on top of my head, we have about 10 nutrition smaller projects aside from the big AHAN program we have. So he would be overseeing these small area program nutrition projects, giving them technical advice, and at the same time representing the organization on health and nutrition platforms and networks at the national level. So I'll be co-opting him into some of these discussions for him to come up to speed on what World Vision is doing. Thank you very much, and I'm happy to receive any comments or questions. Thank you very much, Micah. So many good progress from your activities, and especially I heard that you plan to do a baseline survey on livelihood, which is might useful for our activities in the near future as a network as well, which will be discussed in the next agenda item, which is the I mean, as a network, SUN CSA, we plan to do a short survey on food security, on food insecurity and nutrition impact by COVID and in inflation as well. I mean, we plan to do to work together as a network, and after this survey, so we hope that as a network we can do something to respond the food security or the livelihoods challenges in our country. So let's have a discussion in the next topic. Okay, that is great. Sorry to just chip in a second. That is really great. And then I skipped one other thing that we are planning to do, I think, within this or next month, which is very important that we work with SUN CSA on that. We are organizing provincial nutrition learning event. You recall SUN CSA used to champion this through plant funding. And so we want to continue and replicate what was being done in Saravan, Atapu, and Savaniket. So I'm sure pretty much soon, Anulak, Dr. Anulak, my team member, will be reaching out to you for more support and collaboration on how to really ensure we have a successful learning event. Yeah, sure. Great to hear that. And we are looking forward to working with your team to encourage those meetings will happen in the mentioned provinces. Sorry, I'm a brother. I would still listen in, but you would hear from my background that there are 2 meetings happening, which I have another presentation. So I'll listen in as much as I can, and then later I might have to drop to present. Okay. Yes, thank you. Thank you. ต่อไปเนาะอันน่ะเห็นไอ้พันธมิตรยกมือเชิญไอ้พันธมิตรอันน่ะสำหรับท่านอื่นๆเนาะทุกท่านอยู่ในกล่องประชุมเนี่ยท่านใดสะดวกอัปเดตเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เนาะหรือสะดวกที่จะอันนั้นรายงานเป็นภาษาลาวก็บ่เป็นหยังคือกันเด้อตามความสะดวกแต่ว่าคันในกรณีที่ท่านอันนั้นรายงานเป็นภาษาลาวเนาะเฮาอยากขออาสาสมัครอยู่ในนี้อาจจะจากคณะ MC เฮาก็ได้เนาะว่ามีไผจะสามารถพอช่วยข้าพเจ้าหมายถึงพิมพ์สรุปย่อๆเนาะเกี่ยวต่อกับการอัปเดตของผู้นั้นหั่นนะลงในห้องแชทบ็อกซ์เป็นภาษาอังกฤษเพื่อรับประกันว่านั้นคนประเทศที่อยู่ในกล่องประชุมนำเฮาได้เข้าใจนํกันอยากขออาสาสมัครนั้นได้อยู่บ่เนาะเพราะคันข้าพเจ้าสิพิมพ์เองก็ย่านสิบ่ทันเพราะ facilitate กล่องประชุมไปนำหั่นนะอ๋อเจ้าเข้าใจเดี๋ยวสิพยายามเว้าภาษาอังกฤษออกซะนะเจ้าได้อันนี้แบบใดก็ได้เชิญไอ้นิดเจ้าสวัสดี Good morning. Yeah, I just want
would like to update what we have done so far about nutrition in Borikamsai province, Champon district. Last week, we just select community member to lead activity in the village. We just finished one village, and now we are currently collect data from 10 villages. We hope to finish maybe the end of this month, and we select two people from each village, from 10 village, or from 10 village, from 8 village, and they will be trained about nutrition and about land and cartoon for support community in district and in village. The project support by EU through Caritas and Army organization, and we are as sub-recipient to lead the activity in district. And the project will carry on 2 years. We finish in 2024, and we hope this project will be very support from community and from village and to in Saichampon district เจ้าโอ้บ่ได้เว้าภาษาอังกฤษโดนแล้วลืมแล้วเป็นโครงการหนึ่งที่ได้รับทุนจากสนับสนุนจากคาริตัสเนาะซึ่งว่าทางอาร์มี่เป็นผู้รับผิดชอบหลักตัวนี้ที่พวกเราได้รับทุนจากอาร์มี่ต่อแล้วก็เป็นโครงการโภชนาการหนึ่งที่พวกเราได้รับจัดตั้งปฏิบัติอยู่เมืองไซจำพรแขวงบริคำไซเจ้าหาก็เริ่มคัดเลือกตัวแทนแม่หญิงบ้านเจ้าขอบใจเจ้าขอบใจไอ้พันธมิตรหลายๆเจ้าnext ต่อไปท่านใดต้องการอัปเดตเป็นแผนก็ได้เด้อเป็นแผนกิจกรรมที่ว่ากำลังจะเกิดขึ้นและองค์กรสมาชิกอื่นๆในเครือข่ายสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเนาะหรือว่าเข้าร่วมได้หรือว่าให้การสนับสนุนการร่วมมือได้ก็สามารถแจ้งอยู่นี่ได้คือกันเนาะ so you can also update about your upcoming plan to ensure that other member organization can provide any support for your event. It's like a joint event for the network. ตุกตา เจ้าสบายดี ได้ยินไอ้นิดว่าบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษโดนว่าซั่นแล้วเฮาต้อง speak English หรือว่าเฮาต้องเว้าภาษาลาวอ่ะอันอยากขอให้ว่าเอาตามความสะดวกใจความสะดวกของผู้จะอัปเดตซะแต่ว่าคันในกรณีที่มีการอัปเดตเป็นภาษาลาวหั่นน่ะน้องก็เลยว่าอยากขออาสาสมัครจากอัน MC เฮาบ่ซี่บ่หรือว่าบ่ละพันบ่ช่วยน้องอันเขียนเป็นภาษาอังกฤษน้อยนึงบ่จำเป็นเอาครบถ้วน 100% ดอกแต่ว่าสรุปย่อๆนะในสิ่งที่อัปเดตลงห้องแชทบ็อกซ์เพื่อว่าให้อันนั้นให้ทางคนที่เพิ่นเว้าภาษาต่างประเทศอยู่ในนี้เข้าใจนำหั่นนะโอเคก็เดี๋ยวก็เฮ็ด two language ก็ได้ bilingual เนาะ Anthony ได้ I just want to an update I need just want to update a little bit for RDA activity actually not really directly nutrition maybe ก็บ่ละพัน update already or not yet I don't know I open the microphone I mean the sound for the nutrition activity is only RDA working together with enough project with SNV but for the upcoming events from RDA we will continue working in Sangthong on the nutrition and climate change and we will organize the children day and the tree plantation day on the 1st of June. So any organization, our members would like to join, please feel free to contact me so that we can share like what the program and how we going to like contribute. Contribution is not about money. It can be anything, tree activities that we can work together on the 1st of June. Yes,
อันนั้นอยากอัปเดตน้อยนึงซื่อๆเนาะเพราะว่าคันเวียกโภชนาการละหั่นนะก็แม่นเฮ็ดร่วมกับ INAF กับ SNV สำหรับ RDA ก็ไปเรื่อยๆเนาะอยู่หัวพันอุดมไซหันและสำหรับตัวที่ว่าเป็นงานที่ว่ากำลังพวกเฮากำลังเกี่ยมอยู่ก็คือสืบต่อตัวเวียกอยู่เมืองสังทองหันเนาะเว้าเรื่องโภชนาการกับ climate change ซึ่งว่าพวกเฮาสิเอามื้อวันที่1เดือน6ซึ่งเป็นวันเด็กน้อยแล้วก็วันปลูกต้นไม้นี่ก็เป็นการโฆษณาแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันอยู่เมืองหั่นซึ่งว่าคันมีองค์กรใดหรือว่าขอโทษจันทร์ ภาคส่วนใดสนใจนะเนาะได้อย่างนั้นเจ้าแม่นบ่สัญญาณมันบ่ดีสิบ่เนาะเจ้าได้ยินแจ้งแล้วบัดนี้เจ้าได้ยินเนาะบัดนี้เนาะเจ้าแล้วก็มีแต่ว่าองค์กรใดเมื่อกี้นี้ที่เว้าไปคือว่ามีองค์กรใดสนใจหรือว่าบุคคลก็ได้เด้อเชิญเข้าร่วมนํกันพวกเฮาสิมีงานตัววันเด็กแล้วก็วันปลูกต้นไม้หั่นเนาะซึ่งว่าพวกเฮาก็เฮ็ดใส่ต่อเนื่องจากที่พวกเฮาเฮ็ดเรื่องโภชนาการกับ climate change อยู่เมืองสังทองหันคันผู้ใดมีอันใดอยากเอาไปวางแสดงหรือว่าเอาไปเฮ็ดกิจกรรมนำหั่นนะก็ติดต่อมาเนาะวันที่1เดือน6สำหรับอัปเดตเรื่องตารางโปรแกรมแน่แล้วก็สิลงเพจของ RDA นั่นแหละสลายเนาะคันผู้ใดมีหยังก็ติดต่อมาได้ก็สิประมาณนั้นแหละทุกตาเจ้าขอบใจอาจารย์ทลังสีหลายๆเมื่อกี้นี่เห็นอันนั้นสุภาวรรณจากอาร์มี่เนาะเพิ่นยกมือเซินสุภาวรรณจากอาร์มี่และต่อไปแม่นดร.อมรินทร์จาก SCI เด้อเจ้าเชิญโดยขอบใจหลายทุกตา โดยสบายดีทุกคนเนาะ Good morning everyone so I would like to update the activity that we have done before around last February and March. We have done a couple of training to 9 LCSO, our target group as a sub-grant. Actually, the sub-grant is only 4 organizations, but we implement the training for 9 LCSO. So from last February, we have done the training on organizational management system on storage of project document like log sheet. Also, we have done the case study training and video editing training also. And after that, for March, we have done the training on community working skill workshop for 9 LCSO also. And we plan to have training for this May, monitoring and evaluation training for 9 LCSO, and also following to human resource workshop too. So this is the Army activity actually, but as I Pantamid from APL Plus. Yeah, APL Plus mentioned. APL Plus mentioned before. APL Plus is the one of sub-grant that work with us. For LCSO include APL Plus, CASE, QLA, and GDA. So for this month, they implement the kick-off meeting, and also as I mentioned before, they have the selection meeting for the mother support group in each village in target province, 3 target province. And after that, they also have the SBCC training to mother support group, and also the another activity which is related to nutrition and gardening. Yeah. For our side, for Army side, we also have planned to
to create the workshop on leadership, teamwork, communication, and what is it, the right on people with disability and child protection and right. Yeah, that's it for our update from Army. Thank you for listening. Thank you, everyone. Thank you very much, Supawan from Army. Next, may I invite Malin from SCI to update, please. Yep, thank you, Tukta. Good morning, everyone. My name is Amalin. I am a health director. I'm working with Save the Children, and I'm based in Luang Prabang right now. For today, I would like to update with all of you briefly about the activity that relate to the nutrition work. Yeah. In ACI, in Save the Children, we have many projects, so I will update one by one. In Luang Prabang, we will have a scaling and Koika project. So the main activity that we already conducted since January until May, is about we conduct the HBC training for our community volunteer. That is related to the HBC event and 1,000 day and household visit. And also we do the refresher training for our village health volunteer to know how to do the goal monitoring. Example, when the health staff from the health center or district hospital, when they go out to do the mobile clinic, so our village health volunteer will be a key person to support them to conduct this activity. Yeah. And another thing is we still continue to do the integrated outreach, that including the maternal and child health activity and the vaccination campaign. And also for the COVID vaccine. Yep. And in February until April, for our Arrive Try project, Dr. Pumanisorn, she conduct the breastfeeding support for the women who stay in the hospital to our SUN member. Yep. And another thing is the strengthening for the health professional development on the breastfeeding advanced course of 3 months in the first quarter of this year. Yeah. We train around 17 medical staff, but after training we still found the challenge after the training, but we will try to make sure and that they have the good quality for the counseling or everything. So this is the pilot activity or pilot training. So of course we still have some challenge that our Save the Children try to handle it and find a solution with the Ministry of Health, yeah, to make sure that these the staff that they pass the training have the good quality before they go to provide the service to the people. Yeah. The plan for us in the future, we still continue to complete the refresher training for our community village health volunteer. So it's of course it's about the SBC activity and 1,000 day household visit. And
we still continue for the goal monitoring in the village. Yeah, this is very short briefing from me. If you have any question or suggestion, please feel free to ask or advise. Yeah, thank you. Thank you. I'm Marlene from Save the Children. May I invite next person to give your updates? Anyone would like volunteer? เจ้าตุ๊กตา เจ้าเชิญเลย Yeah. เชิญเลยบรพันธ์ Good morning, everyone. Bolapan from SME in our project. I just would like to brief you shortly of what we have been done and just a little about the next plan. Now we are including girls tools into our activities by providing girls training. As we work with MHP and we ask MHP to provide training to our district nutrition team. And the plan is to do a rollout in our target village. To use the girls tool is to encourage household dynamic discussion about how to improve nutrition within their household. That's the things. And we also did the mentor training for adolescent girls, which is we call Nang Noi program. And we also discussed with Ministry of Education to include adolescent boys into that because we need to encourage boys and girls how they play the role to improve the nutrition. So, and also we have done some wash facility surveys. The idea is to improve wash facility in health center and school. We also done some rehabilitation for health center and school, and now it's going on. And as Jantarangsi already mentioned, we did regular growth monitoring promotion in our target village with 1,000 days family. And we also have planned to conduct the nutrition counseling for our new target village in next week. Yeah. So to train our village nutrition team to provide counseling for the household. This is the regular training. We very often bring our village nutrition team to come to train. We train one topic and we send them to do, and then we follow up and then bring them again to train another topic because as the skill quite limited. So that's why we require to often of training. And yeah, that's on from SMB. Thank you. Thank you บรพันธ์ from SNV Enough Project. Next ท่านใดเนาะต้องการอัปเดตเป็นท่านต่อไปเชิญเด้อเจ้าMay I ask PSI first? Jan Vilaipon from PSI. Do you have anything to update with our members? Yeah, good morning, Sister Sabadi. Sabadi. Jan Vilaipon from PSI Laos. I am a Women House Project Coordinator. And as for the nutrition project, we have stopped working, but we are still clearly working for support the sexual reproductive health in Laos for 10 target provinces.
And currently, our project support the supportive supervision visit for prevention of unsafe abortion in 3 provinces since February to May. And for next month until at the end of this year, we will support other remaining 7 target provinces. And we also producing the IEC tools such as video and radios to enhance the information accessibility on sexual reproductive health for adolescent, youth, and women. Yeah, that's the brief about our project activities. Thank you. Thank you very much, Janvi Laipon from PSI. It's great that it's great to hear that you also produce the IEC material, especially the video for adolescents. So in case you want to share the I mean not only the video but other IEC materials with other member organizations, we SUN CSA we have our own website and Facebook page and group. You can let us, the secretariat, know, and then we can have those material in our website to ensure that it will be used by other CSO as well to improve the nutrition work. Thank you. Thank you for letting me know. Sure. After we finish to produce the IEC tool, we are sure to share with the SUN CSA group members to enhance their accessibility of information about sexual and reproductive health and also for the nutrition. And in this regard, we also plan to launch the IEC tool after we finish to produce it. And we aim to launch around August of this year, and that we will share all the IEC tool that we have to the member of SUN CSA. Thank you. Thank you. Next, who would like to give your updates? May I invite oh, Sun Kelly, ขอบใจ Kelly. Thank you for here. Thank you, everybody. I just wanted to give a quick update from the LANI project, or ANRCB, which is implemented by CRS, and we're based in the Nutrition Center. We work with the Nutrition Center and also the University of Health Science and also the Laos Institute for Tropical Medicine and Health. And some things that are of interest to SUN CSA members I wanted to share is that soon we will release a video that's intended for self-training or for helping to provide quality training around anthropometry, so measurements. And it can be especially helpful if NGOs are doing like a baseline or an inline and training staff and working, as well as also, of course, for training healthcare staff for well child care or IMAM or volunteers if there's some measurements going on in villages. So it'd just be short training videos, but with a self-study module in Lao in PowerPoint with voiceover by our VIP, Dr. Lat. And these were developed in partnership with Purdue University in America. So once they're finalized and go up on our YouTube channel and website, we'll of course share with SUN CSA members, and just wanted to let people know so they can keep an eye out in case they have activities coming up that they might want to do some training on anthropometry. And secondly, we are continuing to work with researchers and doing small research grants and work and lots of other activities that maybe don't relate to our SUN CSA so much. But one thing that we do that we would also like to share with our members is we are going to be putting out a newsletter that's specifically around nutrition research sector. And that could be research done by NGO as well. And it could be NGOs want to know about research to use in their programs. So when the next issue comes out, we will share with SUN CSA, and also we'll put a call for any new research that's been done or
new data findings by NGOs we would like to profile in the newsletter. I know some of us, like for example, SNV and other projects have been doing some really interesting research in their project areas, both about their own project, but also maybe impact of COVID and different issues. So it would be great to share these. The newsletter will go out to Lao professors and doctors, but also to international researchers who collaborate with Lao teams. So it's a nice way to get information to other places. Another resource that might be of use to members they might have heard about already is that we have a short training developed by Dr. Ratipon at CRS on nutrition for those who cook school meals. So in some areas in Laos, there's projects doing school meals, but also in some areas there's handover to communities to do themselves. So we expect that oftentimes, most of the time, the chef, the people cooking is the local community member, parents, teachers. So we have a very simple, easy training could be facilitated by any staff to explain the basics issues of nutrition and food safety that might be of use. So we'll get that shared soon and are happy to be on hand to support those who need to use it. And finally, for us, as many people already know, but maybe some people don't, the LANI or ANRCB project at the Center of Nutrition, we have a number of rooms that are open for use by the NGO nutrition community, SUN CSA community. We have like a boardroom, meeting room with a board table and projector and good audio. We have one room like that that also has some sofas. We also have another room that's called the library, which has some comfortable chairs and a big screen TV. So if, for example, you had some webinar you want to watch, or you have a small group work you want to support, we're a little bit far out, which is maybe not so good for petrol right now, but we have also the training room here. So we encourage all SUN CSA members to remember that they are very welcome to use our facilities. They're for the SUN CSA community, and we want them to get used. So please don't be เกรงใจมาอยู่นำเฮามาใส่ห้องเฮาบนห้องซ้อนหรือว่า library เป็นห้องน้อยหรือว่าห้องประชุม boardroom ก็ได้ and เฮาก็สิ facilitate ให้มันง่ายให้มันดีแล้วก็ประหยัดงบประมาณเพื่อเอาไปใช้เพื่อกิจกรรมอื่นก็ได้เด้อบ่ต้องจ่ายห้องแฮมก็ได้ So please just want everyone to know that this exists, and we're happy to host you and host your training or your meetings or your working groups. And that's all for us. Thank you, Kelly from CRS for your updates. อย่าลืมเด้อผู้ใดมีความประสงค์อยากใส่ห้องประชุมไปใส่ห้องประชุมของทางโครงการลานีเพิ่นได้เนาะเพิ่นมีเครื่องอำนวยความสะดวกอยากไปจัดกลุ่มกันไปฟังเวบินาร์บ่หรือว่ามีกล่องประชุมออนไลน์อย่างซี่นะเพิ่นมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบถ้วนเนาะ and next เอื้อยสดสวรรค์ from Chai Fun เชิญเอื้อยสดสวรรค์เจ้า Yes ได้ยินเสียงบ่ตุ๊กตาเจ้าเสียงแจ้งดี Okay. Good morning, everyone. I will try to speak English, but I'm not sure it's clear or not. For Chai Fund, right now we have two projects to implementation. One is a scaling project, will extension, and will be finished June this year, no? And the second project is IN4G projects. For scaling project will be finished June. So we will right now we have only to try to hand over, try to make sure sustainable the activity at the village and hand over to the village, hand over to district and province. For IN4G projects, we have two target, two province, two district. One is Sam Nưa. We have 10 villages in Sam Nưa and 5 villages in Khun.
for Chai Fund and only implementation at the Samnga. In Kun, we provide fund to case to implementation. For the process of IN4G projects, right now we to the tool or the methodology we bring from we keep from scaling projects almost. So right now we start to baseline survey and some activity like SBCC, like LS, nutrition for adolescent in the lower secondary school. We also start to, and we also have a watch activity like right now we construction watch water supply construction for 2 villages in Samnga, and for next plan we also add activity women workload reduction and VSLA and watch marketing, and also we support to district to DNC and PNC to understand clear the NPAN. Okay, if not clear, I'm so sorry. It's clear now. Thank you. หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว Okay, thank you, Sawan, for update about your project. Next, who would like to volunteer to update as the next person? If there is no volunteer, may I invite Ajahn Seng come from Ama. If you want to update in English, it's okay. But if you like to speak in Lao, it's okay as well. ภาษาลาวหรือภาษาอังกฤษก็ได้เด้ออาจารย์แสงคำเจ้าเชิญ Okay. I want to try in English. Actually, my English is not strong enough, but I hope that you understand. For the moment, for Ama, we just in one of the projects is called vocational skill training, but we're going to continue to apply more. And one other project that is still implementing is called CSA COVID-19. Soพวกเขาบ่ได้ยินเสียงอาจารย์แสงคำเด้อ We can't hear you อาจารย์แสงคำ Hello อาจารย์แสงคำยังอยู่บ่เนาะอาจจะมีปัญหาขัดข้องทางด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะคันสั้นอันนั้นเฮาอาจจะให้ท่านอื่นอัปเดตก่อนเนาะแล้วอาจารย์แสงคำกลับมาอัปเดตต่อเนาะso may I invite บ่แน่ใจเนาะเพราะว่าอยู่ในนี่ก็ทุกท่านบ่ได้ใส่ชื่อองค์กรจะฮ้องเป็นชื่อที่เห็นอยู่ในอันนั้น list ของ participant นี่เนาะโดเนาะลือซาสวงย่างบ่เจ้าท่านโดลือซาสวงย่างบ่แน่ใจว่าอันนั้นมาจากองค์กรใดเนาะเจ้ามีหยังอัปเดตกับพวกเฮาบ่
เจ้าสบายดีโดยซื่อดาวลือสาตัวอย่างด้วยเจ้ามาจากองค์การเอกคือส่งเราเจ้าจากใส่เนาะขอโทษแล้วนายองค์การเอกส่งเจ้าเจ้าโดยพอดีเมื่อกี้เห็นอ้ายผู้นึงเพิ่นส่งรีมาให้ว่าหัวข้อน่าสนใจให้เข้าไปแบบเรียนเปลี่ยนบ่เห็นหรือว่าไปฟังเบิ่งแต่ละองค์กรเบิ่งเฮ็ดจังได๋เพื่อเป็นความรู้ให้เฮาอันนั้นก็เลยว่าลงเข้ามาฟังเบิ่งก็หาเข้ามาก็บ่เข้าใจละเอียดคือเจ้าว่าหลักๆมื้อนี้เฮ็ดอีหยังดีเจ้าเจ้าขอโทษหลายๆเฮาขอฮู้ชื่อย่อขององค์กรเพิ่นได้เนาะอันนั้นแม่นชื่อย่อแม่น AEA เจ้าAEA นี่ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของเครือข่ายเฮาคือกันเนาะ AEA นี่เนาะแต่ว่าคิดว่าแม่นบ่เฮาเป็นสมาชิกของSUNบ่ AEA เป็นสมาชิกในเครือข่ายบ่ขั้นกรณีโดยเนาะขอโทษหลายๆเด้อเพราะว่าบ่แน่ใจอันนั้นบ่เฮาจื้อบ่ได้เบิดทุกองค์กรขั้นกรณีหากว่าเป็น members ของในเครือข่ายเฮาแล้วก็แม่นอันนั้นยินดีเนาะที่ว่าเข้าร่วมในกองประชุมเฮามื้อนี้แต่ถึงบ่ทันได้เป็นอันนั้นสมาชิกในเครือข่ายก็ยินดีเช่นเดียวกันที่ว่าเข้ามาฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนกับพวกเฮาเนาะกองประชุมของพวกเฮามื้อนี้มันเป็นกองประชุมประจำไตรมาสเนาะเฮาฮ้องว่าเป็นกองประชุมหน่วยงานโภชนาการของเครือข่าย SUN CSA เนาะ Nutrition Working Group หมายถึงบรรดาองค์กรที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับโภชนาการนี่แหละจะมาอัปเดตเวียกขององค์กรของตนเองในระยะ3เดือนที่ผ่านมารวมทั้งแผนที่ตนเองจะมีแผนจะเฮ็ดหยังและองค์กรสมาชิกอื่นๆในเครือข่ายที่จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าเฮ็ดร่วมหรือว่าให้การสนับสนุนในกิจกรรมนั้นได้สิหั่นนะเฮาจะมาอัปเดตกันทุกๆ3เดือนเนาะทุกๆ3เดือนกองประชุมเฮาแม่นจัดทุกๆเดือน2เดือน5เดือน8แล้วก็เดือน11เนาะบ่แน่ใจว่าทาง AEA มีกิจกรรมอันใดที่ว่าอยากแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากแจ้งให้กับองค์กรสมาชิกอื่นๆได้รับทราบนำบ่เนาะหรือว่ามีแผนเคลื่อนไหวอันใดได้บ่เนาะเจ้าโดยเจ้าโดยเขาสิขอเว้าถึงตัวแผนเคลื่อนไหวกิจกรรมในตัวหน้าของเฮาได้เนาะคือของโครงการพวกเฮาแม่พวกเฮาจะมีกิจกรรมคือเป็นการอ่านส่งเสริมการอ่านให้เด็กน้อยภายในบ้านซึ่งพวกเฮาจะระดมให้อาสาสมัครเนาะอยู่ในบ้านจะมีอาสาสมัครบ้านละคนคือพวกเฮาจะมีทั้งหมด30บ้านเป้าหมายแม่นพวกเฮามีแผนจะฝึกอบรมให้อาสาสมัครเขาเจ้าในการเฮ็ดกิจกรรมโดยว่าตัวนี้พวกเฮาจะเน้นให้กิจกรรมที่มันเฮ็ดให้เด็กน้อยในชั้นอนุบาล5ประถมเนาะอนุบาล5ประถมจะเป็นกิจกรรมเป็นการอ่านการเขียนบ่หรือว่าการประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆขนาดนี้และอีกอันนึงแม่นเฮาจะเน้นเรื่องการทดลองวิทยาศาสตร์แล้วในเดือน6ประมาณต้นเดือน6ค่ะการเดือน6มันพวกเฮาสิมีแผนฝึกอบรมการทดลองวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานเนาะให้อาสาสมัครทุกคนมีอันนั้นพวกเขามีแผนจะไปฝึกอยู่ตัวเมืองวังเวียงซึ่งองค์กรอื่นหรือว่าภาคส่วนอื่นสามารถเข้าร่วมได้เนาะแต่ว่าพวกเขาจะบ่มีแบบอัตราเกณฑ์หรือว่าค่าใช้จ่ายหยังให้สามารถแบบนำใช้งบประมาณขององค์การไปเข้าร่วมได้เจ้าแล้วก็ตัวที่2แม่นพวกเขามีแผนฝึกอบรมการนำใช้ ICT ให้โรงเรียนเป้าหมายของพวกเขาก็คือมี2แขวงคือแขวงเวียงจันทร์และแขวงอุดมไซซึ่งในแขวงเวียงจันทร์มี20บ้านเป้าหมายและแขวงอุดมไซมี10บ้านเป้าหมายในเฮามีแผนฝึกอบรมการนำใช้ ICT และว่าแท็บเล็ตให้โรงเรียนเป้าหมายของพวกเขาเจ้าโดยแผนเวียนและลักใน3เดือนต่อหน้าก็จะมีเป้าหมายทางนี้เจ้าโอเคขอบใจหลายๆขอบใจอันนั้นท่านนางดาวจากAEA เนาะคันถ้าหากว่าทางAEA มีความสนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ของเครือข่าย SUN CSA เนาะเพื่อว่ามาร่วมแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับบทเรียนหรือว่าเฮ็ดเวียกเพื่อสนับสนุนเวียกโภชนาการร่วมกันเพราะว่าบรรดาสมาชิกในเครือข่ายของพวกเฮากับบ่แม่นว่าองค์กรนั้นสิเฮ็ดแต่เวียกหน้าเดียวเรื่องสุขภาพหรือเรื่องโภชนาการอย่างเดียวก็บ่แม่นเนาะเฮามีหลายๆองค์กรที่ว่าเฮาเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหลายแขนงการที่มันมีความติดพันกับเวียกโภชนาการบ่ว่าจะเป็นศึกษาบ่หรือว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องกสิกรรมสิหั่นนะมีแต่ว่าฝากไว้ทาง AEA ไว้เนาะคันถ้าหากว่ามีความสนใจอยากเข้ามาร่วมเป็น
สมาชิกในเครือข่ายอย่างสมบูรณ์ก็เดี๋ยวติดต่อมาหาทางกองเลขาของพวกเราได้เนาะเดี๋ยวพวกเราจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบฟอร์มต่างๆเนาะฝากไว้ขอบใจหลายๆเจ้าได้บ่แน่ใจว่าถ้าเขาติดต่อไปเนี่ยเขาต้องติดต่อหาอยู่องค์การแพทย์เดี๋ยวจะให้มะลิเนาะที่เป็นผู้ช่วยของพวกเราฝากเบอร์ไว้ในห้องแชทบ็อกซ์หรือว่าทางดาวสามารถฝากเบอร์ของเจ้าไว้ในห้องแชทบ็อกซ์ก็ได้แล้วเดี๋ยวมะลิจะเป็นผู้ติดต่อหาเนาะกองเลขาเราจะติดต่อหาเพื่อว่าเอาข้อมูลเพิ่มเติมให้เด้อเจ้าเด้อขอบใจหลายเด้อขอบใจหลายๆ Thank you AEA for update about the activities in Udom Sai and Vientiane province. Next, may I invite MIS GF63 บ่แน่ใจว่าเป็นท่านเนาะเจ้าเชิญโอ้สบายดีเจ้าสำเร็จแล้วเจ้าสบายดีเจ้าคือโดนบ่ได้เข้ามาร่วมกลุ่มเพราะว่าช่วงหลังยุ่งเรียกหลายๆอยู่น่ะนี่ซึ่งที่ว่าเคยอยู่องค์การแพทย์มาก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่องค์การ AAA แล้วหั่นน่ะก็เลยเรียกตัวนี้ก็เลยอยากให้น้องสาวหั่นเข้าร่วมเพราะว่าเราเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับnutrition อยู่เวียงจันทน์เจ้าดาวหันก็เลยอยากเอาดาวเข้ามาเข้ากลุ่มนะแล้วข้าพเจ้าเป็นสมาชิกมาโดนแล้วตั้งแต่ปี19ตั้งแต่โควิดเข้ามาใหม่นั่นแหละเนาะขอบใจสำหรับทีมงานที่ว่าได้ให้ความรู้ดีๆให้แก่ข้าพเจ้าและก็ทีมงานนำมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าก็อยากเสนอเรื่องกิจกรรมที่ว่าข้าพเจ้าเฮ็ดอยู่นี่เนาะก็คือน้องสาวเพิ่นได้เว้าไปนั่นแหละเนาะแล้วสิอัปเดตแผนกิจกรรมน่ะ3เดือนต่อหน้าเนาะก็คือ3เดือนต่อหน้าเนาะสำหรับแขวงอุดมไซเนาะจะมี3โครงการเนาะจะมีโครงการที่1ว่าเรื่องเราส่วน8เราส่วน8เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับอนุบาลเนาะอนุบาลประถมไปพร้อมๆกันเลยแต่หลักๆเราส่วน8จะเข้าประถมเนาะฮัลโหลเจ้าได้ยินบ่เนาะเจ้ายังได้ยินดีอยู่จ้ะแล้วประถมท่านจะเว้าเรื่องการสนับสนุนครูเรื่องแล้วก็การยังก็เว้าเรื่องการสนับสนุนครูแล้วก็การฝึกอบรมครูแล้วก็โดยเฉพาะแม่นเฮาเน้นเรื่องผู้อำนวยการเนาะการบริหารโรงเรียนเนาะแล้วก็ของเรา12หั่นแม่นเฮาจะเน้นเรื่องหอสมุดเคลื่อนที่เฮาจะเรื่องการที่ว่าเฮาจะสร้างเครื่องมือคือฝึกอบรมด้านวิทยาศาสตร์ให้นักเรียนน้องๆนักเรียนและก็อาสาสมัครคันบ้าน10บ้านของอุดมไซแล้วก็3บ้านอยู่ของอีจันทน์เนาะมีอีกทีมงานนึงที่ว่าจะช่วยเฮาเรื่องด้าน Mobile Library หั่นเนาะและอัน2แล้วก็ต่อมาจะเว้าเรื่องการที่ว่าการฝึก ICT แล้วเนาะเพราะว่าเฮาได้สนองเครื่อง IT ให้โรงเรียนเนาะแล้วก็จะมีอีกทีมงานนึงที่มาสนับสนุนเฮาเฮ็ดเวียกร่วมกับสวสกับกรมศูนย์ ICT อยู่ข้างจันทน์หั่นเนาะอันนี้ที่ว่าเฮาได้ช่วยให้น้องนักเรียนเฮามีสื่อการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นเนาะแล้วในเดือนต่อหน้าเนาะก็คือใน3เดือนต่อหน้าก็คือข้าพเจ้าเนาะจะลงไประดมพ่อแม่ผู้ปกครองเอาเรื่องการที่ว่า1มาให้น้องนักเรียนตั้งแต่0ปี5ปีพ่อแม่ผู้ปกครองหั่นน่ะตั้งแต่5ปีต้องนำลูกเข้าโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลเนาะ3-5ปีเนาะแล้วก็6-12ปีหั่นต้องนำลูกมาเข้าโรงเรียนแล้วก็11-12ปีหั่น11-15ปีต้องให้มันจบมัธยมชั้นต้นเนาะที่ข้าพเจ้าสิไปในอาทิตย์หน้านี้เนาะแล้วก็จะมีตัวการลงชี้แจงกิจกรรมของวัยหนุ่มเรื่องการสร้างและครับแก่เด็กหญิงแม่หญิงและวัยหนุ่มหญิงเนาะของวัยหนุ่มอยู่3เมืองประมาณคือเมืองลาเมืองแบงแล้วก็
ของไซเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมที่ว่าจะเฮ็ดใน3เดือนต่อหน้าเนาะเราจะมีการเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่บริการนำพานักเรียนเฮ็ดกิจกรรมการสร้างแล้วก็เครื่องการสาธิตวิทยาศาสตร์เช่นว่า1มาการโดยเฉพาะเป็นเครื่องใช้ในเรือนเช่นตัวอย่างว่าจะเป็นน้ำยาล้างมือน้ำยาสระผมขอโทษไอ้สมเด็จขอโทษหลายๆเฮาต้องได้เริ่มสรุปแล้วเนาะไอ้สมเด็จพอเฮายังมีจำนวนหนึงเจ้าเข้าใจอ้าย กำลังเว้าคำสุดท้ายเจ้า เจ้า พอดีจากนั้นเนาะเฮาจะเฮ็ดอันแบบสบู่อาบน้ำให้กับเจ้าเนาะสำหรับกิจกรรมเฮาใน3เดือนก็สิมีสำนี้เนาะขอบใจโอเคขอบใจทางทางไอ้สมเด็จแล้วก็ทางดาวเนาะจาก AEA ที่ว่าอัปเดตเกี่ยวกับเวียกขององค์กรของเพิ่นfor your update about your activities on ICT training for school in Vientiane province thanks ขอโทษเด้อแคลรี่นี่ยกมือไม่บอกแคลรี่หรือว่าเป็นยกมือแต่เก่าแล้วบ่ทันได้เอาลงเนาะคนข่าวใส่ Zoom บ่ถือเจ้าคันซั่นอาจารย์แสงคำบ่ฮู้ว่ากลับมาแล้วบ่เนาะอาจารย์แสงคำจากอาม่ากลับมาแล้ว เจ้าเชิญอาจารย์โอเคเจ้าโอเคสิลองเว้าเป็นภาษาอังกฤษเบิ่งเนาะเจ้าOkay, thank you for the opportunity on behalf of AMA. Let's say for the moment we have been implementing one of the project is called CSA or COVID-19. So we just complete one of project is called empowerment of unemployed and minority youth. So that is already finished, but we plan to continue for the next project. And also last week we just applied to 2 projects, 2 proposals to IUCN. So we hopefully that one of our proposal could be passed the processes. So in the future, according to our plan, we're going to try to make a survey about a local farm, let's say to reduce the farm which to protect the forest in 4 districts in Luang Prabang province. So our main focus, we're going to implement a project which related to the nutrition and also especially for agriculture and also environment and control and waste management. So it is our main plan that we're going to do soon. Yeah, so for any project that's related to nutrition, for the moment we just don't have it yet, but I'm sure that we're going to do it soon. Yeah, this what it is about our plan and also what we have been doing. So thank you for giving me to share short information about AMA. Thank you very much. Thank you, I come from AMA for your good update. Thank you. Next, เมื่อกี้นี่เห็นชื่อสุริสาท่านนางสุริสาเพิ่นออกไปแล้วเนาะยังอยู่ขอโทษเด้อท่านนางสุริสานี่แม่นจากองค์กรใดเนาะเพิ่นต้องการมีหยังอัปเดตให้กับกองประชุมพวกเฮาบ่เนาะ Just to ensure that everyone in the meeting finish your updates. So anyone else that didn't update your project with the meeting yet? Maybe. Okay. So so we finished update session from all of you. So I think if you have any question, I mean
If you want to know more information or other details related to each project from each organization, you can keep contact with that organization and share between each other. I think we should go to the next topic for the meeting today. Or before we go to the next topic, do you have any other comments or any other short question about the updates? Okay, thank you. I see no one have any question or comments. So next, I would like to introduce you about the proposed new advocacy action focus on food security and nutrition impact by COVID and inflation, which means increased cost of living. So I may do a presentation, a short presentation on this, and then if any other SUN CSA MC members, since we have some of participants here, for example, Kelly, Dr. Amalin, Anthony, Micah, Walapan, Jantalangsi, and Epantamit. They also wear another hat for I mean they also they are also the members of SUN CSA MC. If you all have any other detail that you would like to add, please do so. So may I start with about the background of this new proposed advocacy focus. Many of you here or all of you here might attend our annual general meeting last month in 31st March, and in the meeting, I mean many of members raised the issues related to food insecurity and increased cost of living and livelihood challenges. So in many months and years, we have seen that COVID has had a significant impact on many communities in Laos. So this has impact not only their health, but also their household food security, livelihoods, and incomes. Additionally, in the past year, the cost of many things has increased significantly, with fuel, food, and many household items become more expensive. So we have a first discussion in among SUN CSA MC about what we can do as a network. So we agreed to find out more about what SUN CSA members know about these issues and what you are doing about it. Once we know what we are all doing, we can make plans together to respond to these emerging issues. So we are currently thinking about food security, livelihood, and nutrition, but we also would like to hear from you all about what topics are important to you. So in relation to this,
we would like to ask some initial question. I mean, we will have we will have the survey, the short survey, which will help us in our discussion. So after the survey is complete, we will plan a series of 1 hour discussion to discuss more in detail on how we can work together as a network to respond on those challenges. So we will send you the email with the link for the survey after this meeting, and then please complete the survey and submit it as soon as possible, and then we can plan together for the next step of the discussion on this เนาะสรุปเป็นภาษาลาวหน่อยนึงเนาะพอดีอยู่ในระยะของประชุมสามัญประจำปีหรือว่า AGM ของสั้นหนะตอนท้ายเดือน3หนะเนาะในเวลาที่พวกเขาล้มกันเรื่องแผน advocacy เนาะหรือว่าแผนกิจกรรมอย่างต่างๆพวกเขาได้มีหลายๆองค์กรสมาชิกเนาะได้ยกเกี่ยวกับปัญหาเรื่องอันนั้นความบ่ค้ำประกันด้านเสบียงอาหารบ่เนาะที่ว่ามันเกิดขึ้นในระยะนี้ย้อนว่ามันอาจมีโควิดหรือว่ามีค่าของชีพที่ว่าสูงขึ้นเนาะเฮ็ดให้เกิดสิ่งท้าทายหลายสิ่งหลายอย่างพวกเขาก็เลยเกิดมีความคิดขึ้นมาเนาะว่าโดยที่พวกเขามาลงกันอยู่ในคณะบริหารงานของสั้นอะไรก่อนเนาะในกองประชุมของ MC หั่นว่าสั้นในฐานะเครือข่ายของพวกเขานี่นะต่อกับปัญหาสิ่งท้าทายดังกล่าวนี่พวกเขาสิสามารถเฮ็ดอีหยังร่วมกันได้เด้เพื่อว่ามีการตอบโต้กับสิ่งท้าทายเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นหั่นเนาะพวกเขาอาจจะมาลมกันเรื่องว่าสิ่งเหล่านี้หั่นนะมันได้ส่งผลกระทบต่อกับการดำรงชีวิตของพวกเขาคือแนวใดเนาะหรือว่าส่งผลกระทบต่อเวียกงานการค้ำประกันด้านเสบียงอาหารคือแนวใดเนาะและพวกเขาก็เลยลมกันว่าพวกเขาจะได้เฮ็ดแบบสำรวจเนาะเฮ็ดแบบสำรวจเพื่อว่าส่งหาสมาชิกในเครือข่ายแหละเนาะให้พวกท่านช่วยตอบให้เนาะอยู่ในหั่นก็จะมีคำถามเกี่ยวกับว่าสิ่งท้าทายที่เกิดขึ้นในแขนงการเฮ็ดเวียกของท่านเนาะมีเวียกกสิกรรมเวียกหรือว่าบรรดาแขนงการที่ว่าเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับการดำรงชีวิตหรือว่าเรื่องศึกษาอย่างต่างๆเนาะก็จะมีอยู่ในหั่นและก็หลังจากที่ว่าพวกเขาสั่งรวมแบบสำรวจตัวนั้นแล้วพวกเขาก็จะมาสรุปเป็นอันรวมนะว่าสิ่งท้าทายที่พวกเขาเห็นได้อยู่ในเครือข่ายของพวกเขาโดยสมาชิกของพวกเขามีนี่1 2 3 4 5เนาะแต่หลังจากนั้นพวกเขาวางแผนไว้ว่าพวกเขาจะจัดประชุมเพิ่มเติมเนาะโดยเขาอาจจะจัดแยกเป็นแต่ละแขนงการอาจจะเนาะอันนี้เป็นความคิดเบื้องต้นของพวกเขาว่าอาทิตย์นี้หรือว่ากล่องประชุมเทื่อนี้แม่นสำหรับสายกสิกรรมต่อไปแม่นสำหรับองค์กรที่ว่าเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับ livelihood ต่อไปอาจจะแม่นสำหรับองค์กรที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับแขนงกสิกรรมสมมติว่าเนาะจะเป็นแบบนี้และพวกเรามาเฮ็ดกล่องประชุมย่อยนำกันเพื่อมาลมกันเบิ่งว่าสิ่งที่พวกเราจะสามารถเฮ็ดได้เนาะเพราะว่าพวกเราอยากทาบทามเบิ่งว่าสิ่งดังกล่าวหรือว่าสิ่งหัวข้อดังกล่าวนี้หั่นนะเนาะหมายถึงหัวข้อเกี่ยวกับการส่งผลกระทบของโควิดและก็เงินเฟ้อต่อกับการบ่ค้ำประกันด้านเสบียงอาหารของเฮานะเพราะมันมีผลกระทบต่อกับ nutrition เด้มีผลกระทบต่อกับโภชนาการเด้ถือว่าเป็นสิ่งกีดขวางถือว่าเป็นปัญหาคือกันเพราะฉะนั้นบัดแล้วเฮาจึงมาหาทางร่วมกันว่าเฮาจะสามารถรับมือหรือว่าตอบโต้กับสิ่งดังกล่าวได้แนวใดเนาะอาจจะก้าวไปถึงว่าพวกเฮาสามารถเป็นแนวทางให้พวกเฮาเขียนโปรเจกต์ proposal เพื่อว่าขอทุนโดยเน้นใส่กับหัวข้อนี้เวียกนี้ได้บ่สิหนะหรือว่ามีองค์กรใดที่มีแผนเฮ็ดเกี่ยวกับเวียกตัวนี้และต้องการการสนับสนุนจากองค์กรอื่นๆเนาะก็สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าลมกันเพิ่มเติมได้แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ตอนนี้ในกล่องประชุมตัวนี้พวกเขาเพียงแต่มานำเสนอไอเดียเบื้องต้นให้ฟังว่า
ขั้นตอนต่างๆแนวความคิดของพวกเฮาแม่นเป็นลักษณะนี้เนาะและอันต่อไปและแผนต่อไปเดี๋ยวพวกเฮาจะแจ้งให้รับทราบตื่มอันขอโทษบ่ฮู้ว่าแคลรี่มีหยังอยากเพิ่มเติมบ่แคลรี่บ่แน่ใจว่าค่อยเว้าไปครบหรือบ่เนาะเชิญเด้อแคลรี่เจ้าบอกถึกแล้วแม่นละเฮาเห็นสังเกตว่าแต่ละองค์กรนั้นบ่ว่าเป็นโฟกัสใส่ economic หรือว่า health เนาะมันเห็นบ่มีผลกระทบก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ว่ามีความสามัคคีกันในการต่อองค์การก็ขอบใจทุกตาเว้าดีหลายแล้วเจ้าแล้วทุกท่านอยู่ในนี้คิดว่าแนวใดอันนั้นคิดมีหรือว่ามีความคิดความเห็นจังได๋ต่อกับข้อเสนอดังกล่าวนี้เนาะแล้วคิดเห็นจังได๋ถ้าว่าพวกเฮาจะจัดห้องว่าจะได้เป็นเซสชั่นของการประชุมสนทนาหรือว่าปรึกษาหารือเฮาอาจจะจัดแบบแฮงเอาท์ของเฮาหั่นนะเนาะเลือกเอาเป็นวันศุกร์เนาะครั้งละ1ชั่วโมงเฮาจะใช้เวลาบ่โดนหลายเนาะแต่มันจะเป็นกลุ่มย่อยแท้ๆเนาะเทื่อนี้จะเป็นกสิกรรมเทื่อหน้าจะเป็นศึกษาเนาะคือแบบครับแต่เว้าไปนั่นแหละเนาะทุกท่านคิดว่าจังได๋คันพวกเฮาจัดลักษณะนี้มีความสะดวกในการเข้าร่วมบ่หรือแนวใดเนาะและสมมุติจัดนี่เฮาจัด2ครั้งต่อเดือนบ่หรือว่า1ครั้งต่อเดือนเนาะทุกท่านมีความคิดความเห็นหรือว่ามีคอมเมนต์แนวใดก็สามารถแลกเปลี่ยนนำกันได้เด้อ so we plan to do a discussion series on this topic after we finish the short survey and we plan to conduct as a 1 hour online hangout and raise this issue based on the sector and I just would like to hear the comments or the feedback, the idea from all of you here on this idea. So the floor is open. Please, if you have any comment. Yes. 4 ข้อแชร์แล้วก็ลักษณะว่าเป็นข้อฝากไว้ก่อนเนาะเจ้าได้เท่าที่เห็นก็ยังจื้อการประชุมที่น้องตุ๊กตาได้แนะนำไปเบื้องต้นนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้เนาะอันที่1มานี่ก็คือคันจะเว้าเรื่องหลังจากโควิด19นี้มีผลแพร่ระบาดมาเนาะอันที่พวกเราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องการศึกษาเนาะเห็นว่าการเรียนก็บ่เป็นเม็ดเป็นหน่วยแล้วบัดนี้เด็กนักเรียนท่านก็เจ้าก็อันนี้ยังเว้า1ขั้นที่ว่าประถมแล้วมันประถมก่อนซะเนาะเรียนก็บ่ปกติการเรียนก็บ่เท่าที่ควรนอกจากว่าการเรียนบ่ได้ผลแล้วกิจกรรมหรือว่าการสอนอย่างต่างๆก็บ่มีกิจกรรมให้เด็กนักเรียนเขาเจ้าไปเฮ็ดอยู่บ้านเอาเพราะว่าเช่นตัวอย่างว่าบางภาคบางเขตเนาะจะเรียนแต่อาทิตย์นึงเรียนแต่3มื้อแล้วก็แบ่งจำนวนจังซี่เนาะพวกนึงเรียนวันจันทร์ฮอดวันพฤหัสวันพุธแล้ววันพวกนึงก็เรียนวันพฤหัสฮอดวันเสาร์จังซี่แล้ววันนี้พวกเฮามาค้นคว้าวิธีการว่าในเมื่อเด็กนักเรียนเขาเจ้าพักหลายมื้อจังซี่ควรจะมีกิจกรรมจากโรงเรียนมาแนะนำให้ช่วยให้นักเรียนเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮือนดีบ่เพื่อลดพรกันลิ้นทำกันลิ้นแล้วก็การลิ้นแต่โทรศัพท์เนาะแล้วก็การที่ว่าใช้เวลาว่างเปล่าละจังซี่นะอันที่1เนาะอันที่2ว่านี้เท่าที่เห็นภายหลังที่มีโควิดมานี้เฮ็ดให้เศรษฐกิจตกต่ำแล้วเท่าที่เห็นอยู่ภาคเหนือคือโลบางสิพ่อแม่โลบางจังซี่เห็นว่าชาวบ้านมีการไปขยายส่วนหญ้างัวเนาะขยายส่วนหญ้างัวหลายสมควรซึ่งมันจะมีผลกระทบตามมาเรื่องภัยแห้งแล้งเรื่องทำลายป่าแก้บ่ธรรมชาติจังซี่เนาะถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณครัวเครื่องมือในการสำรวจผลกระทต่อบรรดาคงเขตที่ว่าเขาจะทำขยายส่วนหญ้าหันอยากให้ความหมายคือ
บ่ได้หมายว่าเขามาบอกให้เขาเจ้าอันน่ะขยายเฮ็ดได้แต่อยากให้มีอยู่ในขอบเขตที่ว่าพอดีแล้วก็รับประกันอีกเป็นอย่างจังหวัดจังซั่นเนาะบางบ่อนหันชาวบ้านเขาเจ้ามันบ่ฮู้ว่าตัวเองสิสามารถเลี้ยงงัวได้จักโตแล้วก็ต้องขยายอยู่ในระดับที่เท่าใดอันนี้เราไปทางป่าไปทางอันน่ะเอาบ่อนที่เฮ็ดกินหันมันเฮ็ดมาปรุงยาหมดแต่ตัวจริงหันบ่มีงัวแล้วเฮ็ดให้พื้นที่ทำการผลิตแบบลุ่มๆหันพาดว่ามาเป็นสวนยาหมดแล้วบ่มีบ่อนสิเฮ็ดให้เฮ็ดสวนสิปลูกเขากินแต่ละปีหันจังซี่นะมันก็มีละลายอันตามมาเนาะอันที่3สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คืออยากให้ค้นหาวิธีการในการเฮ็ดส่วนครัวนี่แหละส่วนครัวตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ไขเจาะจงที่สุดเซาช่วยแรงตัวนี้นี่อยากให้มีเครื่องมือในการช่วยบางเคสอาจจะบ่สะดวกในการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารบ่เนาะบางเคสอาจจะเหมาะสมเราควรจะเอาแบบใดไปเพื่อเจ้าหั่นนะอยากฝาก3หัวข้อยังไงนี่เนาะแล้วเราสามารถอันนั้นแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในแบบสำรวจที่เขาจะส่งออกได้เด้ออาจารย์เด้อเอาแบบสำรวจให้เบิ่งคร่าวๆเนาะว่าจะมีลักษณะแบบนี้คำถามก็บ่หลายปานใดเฮาพยายามออกแบบให้มันง่ายแล้วก็บ่บริโภคเวลาของพวกท่านหลายเกินไปเนาะเฮาก็จะถามเกี่ยวกับแขนงการที่ท่านเฮ็ดเวียกอยู่เนาะแล้วก็เฮาก็จะถามเกี่ยวกับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นต่อกับแขนงการที่ท่านเฮ็ดเวียกอยู่หั่นนะเนาะหรือว่าท่านคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อกับแขนงการเหล่านี้คือแนวใดเนาะแล้วก็จะมีอันนั้นให้อธิบายเนาะเกี่ยวกับสิ่งท้าทายที่มันเกิดขึ้นหั่นเนาะว่ามันมีคือแนวใดเนาะแล้วก็สิให้อันนั้นอธิบายเกี่ยวกับผลกระทบที่ว่าอันนั้นหมายถึงอันนั้นผู้ใดที่ว่าได้รับผลกระทบอันนี้จะเจาะจงไปหาบุคคลแล้วเนาะผู้ใดที่ว่าได้รับผลกระทบจากอันนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้สิ่งท้าทายที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้เนาะอันนี้เป็นคร่าวๆของแบบสำรวจเนาะเดี๋ยวพวกเราจะส่งออกทางอีเมลเติมเนาะแล้วก็เฮายังจะถามถึงว่านั้นมีองค์กรใดที่ว่าได้เฮ็ดเวียกเพื่อว่าตอบโต้กับสิ่งท้าทายเหล่านี้หั่นนะเนาะอาจจะยกตัวอย่างมาให้พวกเราหรือว่าแชร์กับพวกเราเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะในการที่ว่าจะเอาไป develop เป็นแผนเวียกของพวกเราต่อไปสิหั่นนะเนาะเดี๋ยวรอท่าเนาะแล้วพวกเราจะแชร์ไปเติมทางอีเมลเนาะso do you have any question before we go to the next agenda item or any very last questionมีแต่อยากฝากเตือนก็คือปัจจุบันนี้เรากำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการสำรวจพื้นที่ในการขยายส่วนย่างงัวเมื่อกี้ถ้าองค์กรได้ในนี้พักเฮ็ดเวียกโดยกงกับพวกนี้ก็ข้อติดต่อหาเราได้เพื่อจะได้ข้อแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็หาวิธีการหาวิธีหาเครื่องมือนำกันเนาะแล้วก็เรื่องการจัดสรรขี้เนื้อเรากำลังนี่คือเวียกที่พวกเรากำลังเรื่องเฮ็ดปัจจุบันนี้เนาะถ้าองค์กรได้ฮักเฮ็ดพวกนี้กับติดต่อของเราคือกันขอบใจเจ้าขอบใจอาจารย์ฝากไว้เนาะองค์กรอื่นๆso we go to the next agenda topic regarding to our next meeting so SUN CSA Secretariat and SUN CSA MC have a discussion and we agree that we should set the dates for our nutrition working group meeting for each time each month so if we set it for at the third Wednesday of February May August and November what do you think พวกเราคิดว่าเนาะพวกเราจะจัดเป็นเฮ็ดเป็น calendar อีเมลเนาะและส่งออกไว้ให้กับmembers ของพวกเราไว้เลยแล้วพวกท่านก็เซฟไว้ในแผนการเคลื่อนไหวของพวกท่านเลยว่ากล่องประชุม Nutrition Working Group ของเฮานี่หั่นนะเนาะพวกเฮาจะจัดใส่ทุกๆวันพุธที่3เนาะ
ของเดือน2เดือน5เดือน8แล้วก็เดือน11เนาะเวลา 9:00 นหา 11:00 นพวกเฮาอยากตั้งไว้เป็นเวลาตายตัวเลยเพื่อว่ามันก็จะสะดวกต่อการวางแผนเวียกของอื่นๆของทุกๆท่านนะทุกท่านมีคำเห็นจังได๋มีข้อคัดค้านบ่หรือแนวใดเนาะถ้าหากว่าทุกท่านเห็นดีแล้วอันนั้นทางกองเลขาเฮาสิส่งเป็นอันนั้นappointment email เนาะอันออกให้ทุกท่านแล้วก็เฮาเซตไว้เป็นมื้อนั้นนำกันเลยเนาะ so คันมิตรแสดงว่าทุกท่านน่าจะบ่มีข้อขัดข้องเนาะคันซั่นก็อันน่ะ so I would like to thank you everyone for spend your 2 hours with us for sharing and update in SUN CSA Nutrition Working Group meeting today. So we will meet again on 17 August 9 to 11 a.m. I'll send out the calendar email to you all, and if you like to got a recording of this meeting, you can go to our website. We will post the record of the meeting there, including the presentation as well. So ขอบใจหลายๆทุกๆท่านที่มาร่วมกองประชุมนำเฮาวันนี้เนาะหลายๆท่านก็ออกไปแล้วเนาะแต่ว่ายังเหลือ11ท่านอยากขอให้เปิดกล้องแล้วก็เส้นถ่ายภาพไว้เนาะร่วมกันเป็นที่ระลึกน้องตุ๊กตา เจ้า มีแต่อยากถามว่าเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้บรรดาผู้รายงานต่างๆมื้อนี้ก็ปรากฏว่ามีแต่น้องหญิงหลายกว่าบ่แน่ใจว่าแต่ละคนล้วนแล้วแต่อยู่ในแม่นผู้ที่ว่ามีหน้าที่รับผิดชอบหรือว่ามีตำแหน่งบ่คือว่าปรากฏว่าบ่ค่อยมีผู้ชายหลายปานใดหั่นนะแต่อยากถามเพื่อละเอียดเราต่อไปถ้าหากว่าโจจุ่มพวกเราก็สิได้แบ่งกันมาร่วมซื่อบ่เฮาบ่ได้จำกัดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะผู้ชายก็หลายได้อาจารย์อยู่นี่น่ะอัปเดตไปผู้ชายหลายมีหลายคนคือกันประชุมมื้อนี้กันผู้ชายเด้อผู้ชายจะเอาเชิญทุกท่านเปิดกล้องเนาะเชิญนั่นบันทึกภาพไว้บางท่านก็บ่มีกล้องก็บ่เป็นหยังเนาะได้บ่เชิญเดี๋ยวยังรอผ่าอีก3-4-5 ทางจังได๋เนาะมีสุภวรรณเจ้าเพิ่นบอกอยู่ในห้องแชทบอกว่าเพิ่นบ่มีกล้องก็บ่เป็นหยังเอาถ่ายเอาหน้าจอก็ได้เนาะก็ประกอบได้นั่นกดของเฮาคนบางๆมื้อนี้โอเคเอาเลยโดย1 2เด็กมาแล้วพอเฮาถ่ายรูปซาเนาะมันออกไปเบิดผู้เข้าร่วมก็18ท่านที่จริงแล้วเนาะมาแล้วยัง2ทานบ่เป็นหยังเนาะเอาซ้ำนี้เลยโอเคสนะมาขอบใจทุกท่านหลายๆเด้อเราพบกันมาส่งเข้ามาในกลุ่มWhatsApp ซันนั่นเด้